Marcus, I am tired of this country. The best thing for we to do in this country is to divide this country, or better still, sell this country and give me my own part of the money. Guy, don't use that word, sell this country again. We have to divide this country. People are suffering. Look at people are suffering up and down. You say you, don't tell me that word again. Don't use that word again at all. Kai, wetin I dey talk? Why I go dey talk nonsense? The opportunity I don call. Just go and get my PVC. I take am, I vote anybody I want. I go vote am na my brother. Da! You say you go vote your wetin? If I don vote am na your brother, everything you I don dey better. Kai, waka. How you gonna vote your brother? Kai, I don craze. Eh? I don craze before. Hey, if na fight you, I don fight. I dey give am fight. I go give am fight. Yeah, I dey give am fight. You people should relax. Wallahi, na you I dey give am fight. Na you I dey give am fight. Na you I dey give am fight. Hey! Come on, everybody! Wetin dey happen here na make una stay well. You dey enter, una dey do anyhow thing. Come on, do your face well. You no dey. Una feel say na gbangba na sincere thing. We come out here, una dey do anyhow, dey do, dey shake, shake, abi. Come on, do your face well. Na me be Collins, AKA Woski, AKA Woski Walaski. Make una call am. Woski Walaski. Nwoke wu Betale. You dey feel am? Nwoke wu Shawarma. You dey hear am? Wetin dey happen here now? Oga. Wetin dey pa? Bro, see wetin happen o. See me and my friend, we sit down here, dey discuss concerning this country. Instead dem go divide the country or dem sell am. I say no, why dem go sell am? Make dem divide am. Make we go. Then this aboki come say no, get your PVC. Get your PVC for what? Why we get PVC? Wetin I carry PVC dey do? Nothing I carry PVC dey do. Na to divide the country. Make we go. Oga, wallahi, you, you don tell am make you, I never talk am nonsense. The opportunity I don go. Opportunity I dey get am your PVC. I vote am whosoever I want. Kai, na you I don cause am your problem. So na the Matthias be that. So na the reason why una wan kill una self for here. Eh? Do your face well. Jasper. Stand up there, sharp sharp. Stand up there. Hey, come on. Jesus! Come on, make you They dey talk, they wan stand up. You dey mad? I tell you make you stand up. You dey craze. Why put camera for this guy head? Wetin dey happen? Style am. If you no collect the PVC, na how you go take vote out this bad government wey you feel say na dem be your problem? Your PVC is your strength. Your PVC determines who you will vote for and who will be on that seat. That's why you need to get it. See, as e be say you no support PVC, eh? Fuck up go reach you like this now. Oya, frog jump. Oya, come on, frog jump. Wow.